Azul. Iwekked-d uselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, deg uɣmis n compétition i d-yeffɣen ass-agi n lḥedd 26 décembre 2021, iwekked-d akken ad d-tili yiwet n temlilit akked tɣamsa neɣ une conférence de presse ass-agi neɣ azekka, anda ad yawi ayen iṣeḥḥan neɣ les vérités ɣef uselway aqdim n terbaɛt n la JSK, Mass Crif Mellal. Akka d-tettwalim, Mass Yazid Yarican yenna-d belli imi ara ifak unadi-nni i ṭelben i yiwet n tkebbanit yestkelfen s waya, iwumi qqaren l'audit, yenna-d ad d-ibin anwa i d-yeqqaren ṣṣeḥ, anwa i yeskiddiben. Yenna-d meɛna s gar yimir ad nexdem une conférence de presse akini, ama ass-a neɣ azekka, anda ad d-nfek ayen iṣeḥḥan fell-as, neɣ ad d-nawi certaines vérités sur lui, akka t-id-yenna deg uɣmis n compétition. Mass Yazid Yarican, akka t-id-yewwi deg uɣmis compétition, yenna-d belli Mellal ala askiddeb i yeskaddeb ɣef yimsebɣiyen neɣ imferǧen n la JSK ɣef teɣzi n 3 snin ayakini. Yenna-d belli yettawi-d kan n'importe quoi. Yenna-d qwant diɣenni les rumeurs, u les rumeurs akini, neɣ asufeɣ akini n lexbarat ur ṣeḥḥan ara, yenna-d ttqelliben kan ad rẓen neɣ ad perturbin l'équipe. Yerna yenna Mass Yazid Yarican, ayɣer neɣ acuɣef Crif Mellal ur yeftiḥ ara neɣ ur yesmeɣer ara ras lmal n terbaɛt lweqt ideg yella ɣef uqerruy-is. Yenna-d amer yesselḥa mliḥ tarbaɛt, tili ur ttiliɣ ara ass-akini deg umkan-is, deg umkan akini. Yenna-d gas ad yessusem, netta atan yettawi-d menwala lehdur kan, neɣ s trumit n'importe quoi. Yenna-d ɛla jal-is i tessaweḍ terbaɛt n la JSK ɣer lḥala-yakini n tura. Ad nesmekti kan aselway aqdim Mass Crif Mellal yewwi-d awal ɣef lḥala n terbaɛt n la JSK, u yewwet-d s leqseḥ ɣef lḥala i ɣur tessaweḍ, ɛla ḥsab-is, gmi i d-tewweḍ tenmehalt akini yesselḥay tura Yazid Yarican akked wid yellan ɣer tama-s. Yenna-d belli ad d-tili temlilit ass n 30 décembre akini, ad yerzu ar dinna, ad yeṭleb ya ad tefteḥ le capital, ya ad ɣelqen tarbaɛt akini, neɣ la société akini, meɛna-s l'ouverture du capital neɣ la dissolution de la société, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi di yiwen le live di ttawil n Facebook, yiwet la page n Facebook. Neǧǧa-ken di lxir d lehna, ar tufat.